niki kan punya YouTube nggih, napa sosial media YouTube. Nah, ngoten Mbah. Jadi niki beda sama yang donasi di Mbak Fitri. Ada lagi Nah, yang donasi dijadikan satu donasi. Kalau ini adalah Jumat Berkah berbagi rezeki. ini dapat amanah saking subscriber Mbak Wina. Amin, amin. Bapak sedoyo kanca sampean iki ndukung kula. Amin. Amin, Amin. Wong iki kula